Ar y Morris ydw dwi'n gweithio Menter Iaith Môn yn Llangefni, a fi sy'n gyfrifol am brosiect o'r enw WiciMôn. Delyth Phillips di'r enw a dwi'n gweithio i Menter Môn ar brosiect gorbennig ar enw Cwlwm Seiriol. Mae brosiect WiciMôn wedi uno efo brosiect Cwlwm Seiriol, brosiect arall Menter Môn, i greu brosiect newydd sbon ar enw WiciNatur. Sef cyfle i blant yr ardal ddod i nabod gwarchodfa natur leol a roi gwybodaeth ar Wikipedia Cymraeg. Lle da ni'n canolbwyntio ar ysgolion y dalgylch seiriol, a bod yna gyfle i'r disgyblion sgwennu erthygla ar gwarchodfa natur leol Aberlliniog. Dod â plant ysgol Gymraeg i'r goedwig a sôn wrthyn nhw am y gwahanol fatha o gynefinoedd a'r rhywogaethau sydd ar gael yn y goedwig yma. Wedi dod i helpu ydw i heddiw efo ysgol Gymraeg ac efo adnabod rhywogaethau, bod math o rhywogaethau yma, gan gynnwys y rhai sydd ddim i'w gweld achos bod nhw'n dod allan yn y nos neu yma yn y gaeaf felly, ond sylwi ar y pethau sydd yma amser yma'r flwyddyn sydd i'w weld heddiw i dynnu sylw y plant i beth sydd yna yma felly. Ar hwn mae yna rhyw ffrwytha bach, ydych chi'n gweld e? Rwy'n eisiau cynnig llun o hyn? Cynnig llun o hynna? Ydy plant heddiw wrach ddim yn cael yr cyfle oedden ni'n cael ystalwm i fwynhau natur felly. Dwi wedi cael cyfle i ddod â ryw drap yma i ddal gwyfynod a mae plant wedi cael cyfle i weld yr amrywiaeth mawr o wyfynod arbennig sydd yma felly. Mae wedi bod yn diwrnod cyfoethog iawn. Gwarchodfa natur leol Coleg Llanfair Mae gennym ni weithdy heddiw yn ysgol gynradd Gymraeg sydd yn ymwneud â gwaith codio a gwaith ymchwil. Da ni yn rhoi yr holl wybodaeth maen nhw wedi ddarganfod ar Wikipedia. Fe fydd y plant weld sut mae Wici'n cael ei creu. Maen nhw'n cael yr profiad o greu y Wiki a wedyn maen nhw'n cael gweld a wedyn yn fyw ar dudalen. Yn hwn yn hynna mae plant yn cael ei ddefnyddio fo yn ddyddiol, yn dosbarth. Yn ytrach yn mynd ar Wiki Saesneg, maen nhw'n gwybod rwan bod yna Wiki Cymraeg i gael ei ddefnyddio. Mae Wikipedia wedi helpu ni i ffeindio gwybodaeth amdan bethau. Mae'n dweud amdan beth sydd yn Aberlliniog ac beth sydd na i gweld ac beth sydd yn tyfu na. Mae yna lot o blodau doedd ni ddim yn gwybod amdan ac da ni yn gallu gwybod amdan nhw rwan oherwydd Wikipedia.